Şu gördüğünüz yere insanlar o kadar hayran ki sırf burası için Endonezya'ya kadar geliyorlar. Çünkü burası 7 duşlar olarak bilinen çok meşhur bir yer. Doğa ustalığını sergileyerek burayı 7 özel şelaleden oluşturmuş ve bu şelalelerden mineralli sıcak su akıyor. Yerel inanca göre her kim bu suya gelip yıkanırsa asla cilt problemi yaşamaz. Ayrıca bu harika manzarayı izlemek bile insanın ruhuna huzur veriyor. Hem görsel bir şölen hem de şifa kaynağı olarak görülen gerçekten etkileyici bir yer. Videoyu beğendiyseniz merak evrenini takip ederek bize destek olmayı unutmayın.